ek fidel Lotover, ki manier? Bonswar ek bienveni pou enn nouvo tiraz pou lemwa de zilye. Zordi, vandredi 18 zilye, e Lotover so Big Win touzour garanti peye. Minimum 1 milion roupi peye bank sek avek Lotover. Alor, pena pou tarde. 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot, kom touzour, bann ofisie GRA, ofisie de la police des jeux ek bann ofisiel Lototech pe siperviz nou tiraz, kom dabitid. Dan vandredi, bann zwer ena enn sel fraz komin dan zot latet. Tia bon zordi Big Win vandredi, peye bank sek, met mwa serye net. Alor, pran zot tiket an me. Premie boul pa pou tarde pou zordi, medam e mesie. Premie boul, chek bien. Se le nimero 11 avek Lotover. Zordi kapav ou fami, demin kapav mo tour, oubien apre demin li vinn ou tour. Samem ki tou Morisien kontan partaze. Deziem boul, se le nimero 27. Mardi dernie, 14 zwer partaz Big Win 1.2 milion roupi. Sakenn gagn plis ki 80 000 roupi. Zoli net sa. Trwaziem boul arive. Trwaziem boul, chek bien, se le nimero 4. Mo redir li. Avek Lotover, ou pena pou atann lafin dimwa. Ou pos ranpli ninport ki ler, ninport ki zour, ou ki deside lavenir. Ariv nou katriem boul, 21, medam e mesie, le nimero 21. Si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win Lotover partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. E ariv nou sinkiem boul, se le nimero 3. Eski zordi ou pou parmi bann gagnan? Avek Lotover, enn zafer ki sir, tou gagnan Big Win tant zot sans sak tiraz. Avan dernie boul sorti, siziem boul, se le nimero 12, medam e mesie. Vandredi, milioner zordi. Alor, eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si vinn milioner an zilye. Setiem e dernie boul, se le nimero 19, medam e mesie. Rezilta tiraz vandredi 18 zilye, an ord asandan, nimero 3, 4, 11, 12, 19, 21 ek 27. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 22 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 64 769 roupi. Lotover, tia bon lasans porte. Prosin randevou Lotover pou mardi 22 zilye, touzour avek Big Win peye bank sek. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio.